tere! Mina olen Rimi toitumisnõustaja Katri Merisalu ja täna soovin ma teile tutvustada, kuidas pakkuda jõululauale midagi taimset. Taimseks jõulurööks valmistame tervelt ahjus küpsenud lillkapsa, röstitud hummuse padjal koos seedermänni ja granaatõunaseemnetega. Alustame sellest, et paneme ahjusooja 175 kraadi peale, paneme poti tulele koos veega, sellise suure poti, kuhu lillkapsas ka sisse mahub ja paneme sinna ka soola. Lillkapsa paneme poti sisse tagurpidi ja keedame seda 6 minutit. Nii kaua, kuni lillkapsas podiseb potis, saame valmis teha marinaadi. Selleks läheb meil poole sidrunimahl, 2 supilusikatäid harissat, 1 küüslaugu küüs, pool teelusikatäid suitsutatud paprikat ja soola pipart maitse järgi. Kui lillkapsas on 6 minutit ära keenud, siis kurna ta ära ja lase tal jahtuda, siis on teda lihtsam marinaadiga pintseldada. Hea on sellele lillkapsale peale kanda see marinaad koos sellise spetsiaalse pintsliga. Kindlasti proovi katta terve lillkapsas marinaadiga. Kui marinaad on lillkapsale peale kantud, siis pistame ta ahju tunniks ajaks 175 kraadiga. Nii kaua, kuni lillkapsas on ahjus, valmistame röstitud paprika hummuse. Selleks võid sa kasutada värskeid paprikaid ja ise röstida paprikad või osta ka poest valmis röstitud paprikad juba. Alustame sellest, et lõikame paprikatest viilud, paneme need siia ahjuplaadile ja pistame grilli alla umbes 7 minutiks. Ahjuplaadile asetame paprikad nahad ülespoole. Nahad paneme ülespoole just seetõttu, et siis nad saavad grilli all mõnusalt värvi ja nahad saame hiljem lihtsamini kätte. Nüüd, kui paprikad on ilusti ahjuplaadile seatud, pistame need grilli alla, et nad saaksid ilusti röstitud. Ja nüüd ootame 7 minutit, kuni need on ilusti pruunistunud. Paprikad on nüüd jume peale saanud, ahjust väljas, pistame nad siia sellisesse plastmasskarpi ja paneme neile ruttu kaane peale. Selleks, et me saaksime neid nahku sealt eemaldada kergesti, peavad need paprikad natukene jahtuma. Nii et jätame need 9-15 minutiks kõrvale. Nii kaua, kuni meie röstitud paprikad jahtuvad ja me saaksime neilt nahad eemaldada, saame valmistada hummuse. Selleks läheb meil 1 sidrunimahl. See on minu lemmik mänguasi. Sellega on kõige lihtsam sidrunimahla pressida. Järgmiseks lisame 4 supilusikatäit tahiinit. See on selline seesamisemne pasta ja see sisaldab väga suures koguses kaltsiumi. Nii et eriti sobilik on ta just taimetoitlastele ja veganitele. Nüüd blenderdame selle ühtlaseks kreemiks ja siis hakkame lisama siia ülejäänud asju. Nüüd lisame siia küüslaugu. 1 küünest selleks hummuseks piisab. Need, kellele meeldib rohkem küüslaugu maitse, võivad loomulikult rohkem lisada. Küüslauk on hea selliste viiruste perioodil ja külmal ajal. Järgmiseks lisame hummuse sisse vürtsköömneid ja ainult pool teelusikatäit. Kajennipipart. Need, kellele meeldib natukene teravam elamus. Soola. Ja pool kogust kikerheneid esialgu. Nüüd, kui lisame siia ülejäänud osa kikerherneid, lisame siia ka külmpressitud oliiviõli. Ja seda umbes 2 supilusikatäit. Külmpressitud oliiviõli sobib siia hummuse sisse paremini ja on ka tegelikult kasulikum kui rapsiõli või päevalilleõli. Nüüd blenderdame, kuni on püree ilusas ametine. Nüüd, kui paprikad on maha jahtunud, saame hakata neid koorima. Hea on seda sellise väikese noaga teha ja otsast nahk lahti saada ja lihtsalt tõmmata.
Võtame suurema osa siit need paprikaid ja hakime niimoodi laisalt neid, et siis lisada see hummusele. Natuke jätame ka alles, et siis pärast neid kaunistuseks lisada. Nüüd on õige aeg võtta need alles jäänud paprikad, hakkida need väikeseks, et me saaksime ilusti seda jõulurooga kaunistada. Nüüd on lillkapsas tund aega ahjus olnud ja on õige aeg kontrollida, kas ta on pehmeks saanud. Kui lillkapsas veel päris pehme ei ole, siis las ta küpseb 15–10 minutit veel. Lillkapsa serveerimiseks alustame röstitud paprika hummusest. Laotame selle siia niimoodi ringi. Nüüd asetame lillkapsa täpselt siia taldriku keskele. Ettevaatust, lillkapsas on kuub. Ümber puistame väikseks hakitud röstitud paprika. Järgmiseks puistame lillkapsa üle röstitud seedermanni seemnetega. See annab mõnusa tekstuuri. Ja granaatõuna seemned, et lisada seda mahlakust. Ja kõige lõpuks peterselli. Viimane rahvastiku toitumisalane uuring tõi välja, et eestlane ei söö piisavalt köögivilju, seemneid, pähkleid ja marju. Hea on teada, et granaatõuna seemned sisaldavad palju kasulikke antioksidante, vitamiine ja kiudaineid. Seedermanni seemned sisaldavad palju kasulikke rasvhappeid ja biotäies hakitud värskes petersellis on rohkem C-vitamiini kui ühes apelsinis. Nüüd on meie taimne jõuluroog valmis. Vaja on katta ainult laud ja oodata külaliste saabumist.